Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 2 tarík, 2017, dusra part. Onoráre kiyén hoilé kissú manúic bóle decót mazé hodé kissú manúic return óiye en hoór. Táa foribó añár dec. Añár dec, decót táko, sual nái. Kempót táko, sual nái. Tuñí decót táko edde né, muckil nái. Lekin saiyó, tuáñr tor hárai félaiba. Tuñí saiyó becor lalsí goríyoré tor hári zaibói goi de, yían hísab goríba de. Iman edde zodi osat hóde cis yían, ekkán iman, ekkán osat hóde cis yían zodi hári zagói de óile, tuñí, tuáñr fuain sáin, tuñí duní zon nakamot táai zaiba goi. Étalla bóliyoré, tuñí zeçé táiba táko, Bormat táko, ya zargói de ítararé nohoibá, aiyér de ítararé norukíba. Kissú aibó, kissú zaibó, héinla táibo. Lekin añárar eçé kissú maincé ki hoitó saár en hoilé, añárar decór mazé goruré gúngula hábaitó en hoibó. Goru hóde íbaré gún gas uá cícu gas, gún gasor gula hálor okulté daháile zam mari gula ói zaibói goi, kiyá gúngula moza de. Okule rilif bec der buli hoiya kissú ekul, yían hotá yían tulító razi nái. Kiyólla rilif hóde yíanolla no, nizor wotoni dordi loiyóre zadde manúic ó asé. Wotonor dordi loiyóre zadde manúic ó asé. Tuáñra híbaré folo goró, híbaré hefazot goró, híba zaiyóre añálla uddá ham óibo. Endila no dekí. Foóila accíl de wokto íba nái. Onorá yó ehóno zai zai táki faró. Sual nái. Ziín les diba, híin les diba de. Ziín asó, híin, ziín eçé aram for, híin eçé aram. Ziín eçé biaram, híin eçé aram for dóilla eçé aram. Añáráttu eçé yó manúic lager. Añáráttu decór bútore manúic lager, decór baáre manúic lager, fura duniyair mazé tokka tokka añárar manúic lager, añárar manúic sára honó zaga. Indiyar mazé afsó, ehón Indiyar mazé bóle, Uttara, ibá iyéte Molkabanur hóborot mazé, NCN or mazé hoóiyo no zailé, Uttara Pradesh en hoilé Uttara Pradesh bóle. Ziyán niki Uttor Pradesh ziyán asé Hindustanot mazé, yíanot mazé 345 zon, 50 zon manúic de asé Rohingya loffa giyé en hoór, mogor 350 zon Rohingya zin loffa giyé hítararé fouron foóñsai dibolla bóliyoré báfer, itaráre de asé Rohingya, itará ere sur gorí ai táke de, itará ze honó decór mazé endila tákiyoré adot de en hoiyóre uggúa, Hindustanor uggúa mainno goinno izzot ola maincé hoiyé de hotá. Lekin, Hindustanor ziyán niki, High Supreme Court ziyán asé, ei Supreme Court ottí ezazot diyé de zetodin foijjonto, decót mazé, añár decót Ruwangot mazé Ruáingga hóde cis íba, zetodin foijjonto decót mazé cánti hóde cis yían aái no zagói, aman ziyán niki ekkán, aram hóde cis yían aái no zagói, etodin foijjonto Hindustanor sorkaror, ar honó giyan no táibo. Ki? Abbar kuçottí, itaráre foóñsai de en hoiyóre, Pordec hámaka zagói foribó nizor decót, lekin añára sára loito giyé de sára no di no faribó. Sára hámaka diya foribó. Añára zan basaito giyé de zan no basai no faribó. Hámaka diya foribó, lekin ítara hoódde ottót no. Tuáñra asó de manúic Hindustanot, muckil nái. Ítara kiyá Hindustanor kuçottí zibá niki dhigiri diyé Hindustanor kuçe, kiyólla diyé de? Sára honódin mana nái. Ze honó decót duniyair mazé sára mana nái. Sára diya foribó, foribó. Tuñí añár decót, añí ítar decót, íte uitar decót, sára diya foribó, foribó. Lekin ab hókumote mana gorí diyé, ehón foóñsai di no faribó. Zetodin foijjonto cánti no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.